Widih, lihat teman-teman, di sini kakak menemukan banyak sekali mainan. Widih, mantap. Ayo kita angkut mainannya satu persatu ke dalam truk tronton yang kita bawa ya teman-teman. Let's go. Wow, nice. Lihat di sini ada mobil molen, mantul. Widih, ini ada mobil transformer. Wow, nice. Di sini ada gerbong kereta Thomas. Keren. Nah, dan di sini ada mobil supercar. Widih, ada mobil tangki. Nice, di sini ada mobil off-road teman-teman. Mantul surantul. Nah, dan di sini ada helikopter. Wehehe, ada mobil tronton teman-teman. Ayo kita lanjut angkut lagi ya. Widih, di sini ada mobil super keren teman-teman. Ekskavator. Nice, di sini juga ada ekskavator pencapit. Widih, ada tank baja. Nah, dan di sini ada mobil pengangkut sampah, teman-teman. Wow, keren. Ada helikopter. Wehehe, ada ekskavator. Nah, dan di sini ada mobil polisi, teman-teman. Widih, keren sekali ya. Ayo kita lanjut. Wadidaw, ada mobil molen. Mobil pemadam kebakaran. Wehehe, ada ATV. Wadidaw, ada si helikopter capung, teman-teman. Widih, ada mobil tanker oli. Nice, dan di sini ada ekskavator. Wadidaw, ada bulldozer. Nah, dan yang terakhir ada helikopter, teman-teman. Wih, keren sekali ya. Semua mainan sudah berhasil kakak angkut ke dalam truk tronton ya. Nanti kita akan cari lagi menggunakan truk tronton ini. Sampai ketemu lagi di video kakak selanjutnya ya. Dan buat kalian yang belum subscribe, di subscribe dulu ya. Dadah teman-teman. Om telolet om. Om telolet om.
Widih, widih, lihat teman-teman, di sini kakak menemukan banyak sekali mainan. Widih, mantap. Ayo kita angkut mainannya satu persatu ke dalam truk tronton yang kita bawa ya teman-teman. Let's go. Wow, nice. Lihat di sini ada mobil molen, mantul. Widih, ini ada mobil transformer. Wow, nice. Di sini ada gerbong kereta Thomas. Keren. Nah, dan di sini ada mobil supercar. Widih, ada mobil tangki. Nice, di sini ada mobil off-road teman-teman. Mantul surantul. Nah, dan di sini ada helikopter. Wehehe, ada mobil tronton teman-teman. Ayo kita lanjut angkut lagi ya. Widih, di sini ada mobil super keren teman-teman. Ekskavator. Nice, di sini juga ada ekskavator pencapit. Widih, widih, ada tank baja. Nah, dan di sini ada mobil pengangkut sampah, teman-teman. Wow, keren. Ada helikopter. Wehehe, ada ekskavator. Nah, dan di sini ada mobil polisi, teman-teman. Widih, keren sekali ya. Ayo kita lanjut. Wadidaw, ada mobil molen. Mobil pemadam kebakaran. Wehehe, ada ATV. Wadidaw, wadidaw, ada si helikopter capung, teman-teman. Widih, ada mobil tanker oli. Nice, dan di sini ada ekskavator. Wadidaw, ada bulldozer. Nah, dan yang terakhir ada helikopter, teman-teman. Wih, keren sekali ya. Semua mainan sudah berhasil kakak angkut ke dalam truk tronton ya. Nanti kita akan cari lagi menggunakan truk tronton ini. Sampai ketemu lagi di video kakak selanjutnya ya. Dan buat kalian yang belum subscribe, di subscribe dulu ya. Dadah teman-teman. Om Telolet Om.
Widih, widih, lihat teman-teman, di sini kakak menemukan banyak sekali mainan. Widih, mantap. Ayo kita angkut mainannya satu persatu ke dalam truk tronton yang kita bawa ya teman-teman. Let's go. Wow, nice. Lihat di sini ada mobil molen, mantul. Widih, ini ada mobil transformer. Wow, nice. Di sini ada gerbong kereta Thomas. Keren. Nah, dan di sini ada mobil supercar. Widih, ada mobil tangki. Nice, di sini ada mobil off-road teman-teman. Mantul surantul. Nah, dan di sini ada helikopter. Wehehe, ada mobil tronton teman-teman. Ayo kita lanjut angkut lagi ya. Widih, di sini ada mobil super keren teman-teman. Ekskavator. Nice, di sini juga ada ekskavator pencapit. Widih, widih, ada tank baja. Nah, dan di sini ada mobil pengangkut sampah, teman-teman. Wow, keren. Ada helikopter. Wehehe, ada ekskavator. Nah, dan di sini ada mobil polisi, teman-teman. Widih, keren sekali ya. Ayo kita lanjut. Wadidaw, ada mobil molen. Mobil pemadam kebakaran. Wehehe, ada ATV. Wadidaw, wadidaw, ada si helikopter capung, teman-teman. Widih, ada mobil tanker oli. Nice, dan di sini ada ekskavator. Wadidaw, ada bulldozer. Nah, dan yang terakhir ada helikopter, teman-teman. Wih, keren sekali ya. Semua mainan sudah berhasil kakak angkut ke dalam truk tronton ya. Nanti kita akan cari lagi menggunakan truk tronton ini. Sampai ketemu lagi di video kakak selanjutnya ya. Dan buat kalian yang belum subscribe, di subscribe dulu ya. Dadah teman-teman. Om telolet om. Om telolet om.